Ładnie śpiewaj, bo jeśli nie, to oddam cię kotu. Śpiewaj już! No chodź, chodź. No, Zosiu, zaśpiewaj ładnie! Chociaż jestem ptaszkiem, nie zapomnij mnie. Wciąż cię kocham, mam nadzieję, że też kochasz mnie. Proszę, nie zapomnij, gdy wyruszysz w świat. Jeśli wciąż ci jestem blisko, daj już przed sobą! Nieważne, jak bardzo kochasz Jasia. Minął już tydzień, od tego czasu Jasio całkowicie zdążyło tobie zapomnieć. Beznadziejni są ci ludzie. Czy chodzi o miłość, czy chodzi o smutek, z czasem i tak zapominają. Wiesz, dlaczego tak jest, Zosiu? Pewnie nie zechcesz mi wierzyć, ale łatwiej się żyje, jak się szybko zapomina. Ciekawe, co teraz robisz, Zosiu. Muszę iść i ocalić Zosię. Co się stało? Mówiłeś coś przed chwilą? Nic ważnego. To zupełnie nic. Idę nazbierać trochę poziomek. Chodź ze mną. Ale... Tyle drewna nam w zupełności wystarczy. Chodźmy! Zobacz, Jasiu, ile uzbieraliśmy. No naprawdę. Nie damy rady ich wszystkich zjeść. Mama zrobi nam z nich pyszny dżem. Naprawdę pyszny, zobaczysz. Mhm. Jasiu, ratuj mnie! Zosia mnie woła? Wiedźma złapała moją Zosię, a ja nic nie mogę dla niej zrobić. To straszne! A gdybym, jak powiedziała wiedźma, po prostu zapomniał? Jasiu, co z tobą? Zobacz, ile nazbierałam! No, rzeczywiście. To już wystarczy. Jakie to wspaniałe. Chociaż jestem ptaszkiem, nie zapomnij mnie. Wciąż cię kocham, mam nadzieję, Zosiu, że też kochasz mnie. Proszę, nie zapomnij, gdy wyruszysz Zosiu! Świat, jeśli wciąż ci jestem blisko. Oddaj mi moją Zosię! Powinieneś o niej zapomnieć, to chyba proste. To właśnie czym jest miłość. Kwiat, kwiat czerwony, proszę przynieś mi. Jeśli o niej zapomnisz, będziesz w stanie żyć bez bólu. Twój smutek nie będzie trwał długo. Nie! To nie tak! Teraz ciekawe, jak mam przyrządzić Zosię. Czy mam ją oskubać i upiec w całości? Przestań! Nigdy ci na coś takiego nie pozwolę! Poczekaj! Zosiu. Jeśli wciąż ci jestem bliska, przynieś mi czerwony kwiat, kwiat, kwiat czerwony. Czerwony kwiat? Przynieś mi. Zosiu. Czy to był sen? Jak mogłem myśleć, żeby tu zamieszkać, kiedy Zosia na mnie czeka? Właśnie zaczęło się to, czego chciała wiedźma. Bardzo pani dziękuję za wszystko. Do widzenia, Agato.
jeśli uda mi się znaleźć ten czerwony kwiat, o którym śpiewa Zosia. Wtedy będę mógł ją ocalić. Ciekawe, gdzie on może rosnąć? Zawracaj! Uciekaj stąd! Kajo! Jasiu, uwolnij mnie! Zosiu, obiecuję, cokolwiek się stanie, nigdy cię nie zapomnę! Wybacz mi, że nie mogłem iść i cię ocalić! Wybacz mi, Zosiu! Gin! Czerwony kwiat! Jest! Nareszcie go znalazłem! Zosiu, proszę cię, czekaj na mnie, już idę! Proszę cię, czerwony kwiatku, pozwól mi iść naprzód! O, to działa! Otwierać bramę! Gdzie Zosia? Jak ci się udało tutaj wejść? No dobra, a teraz oddaj mi Zosię! Ale z ciebie uparty młody głuptas! Miałeś o niej zapomnieć! Czy ja wyglądam na osobę, która mogłaby zapomnieć Zosię? Jesteś człowiekiem i wciąż uważasz, że pokonałeś całe zło tego lasu? Nie, to chyba niemożliwe! Gin! A niech cię! Jeśli chcesz błagać o życie, zrób to teraz! Trzeba było myśleć wcześniej, czyje życie więcej znaczy, twoje czy Zosi! Moje życie! Nie potrzebuję go! Głuptasie, wkrótce i tak odzyskam swą postać! A co to się stało? Czemu nie mogę odzyskać swojej postaci? No tak, tylko która z nich jest Zosią? Zosiu. Jasiu! Zosiu! Już nigdy cię nie opuszczę! Chodź, odczarujemy wszystkich pozostałych! Jesteśmy uratowane! Tak się cieszę! Już mogę wrócić do domu? No tak! Czy to nie wspaniałe? Thank you.
Nigdy mnie nie opuścisz? Nigdy. Nasze szczęście będzie trwało wiecznie.